Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku, PUDD, fó pose ba ema na'in 80 iha postu administrativu Dom Aleixo, Dili. Serimónia tomada de pose ne'e hala'o iha Tasitolu, Dili, sábadu loron 21 fulan Janeiru tinan 2022. Prezidente PUDD Sylvester Sufa hateten, durante kuaze tinan ida nia laran, hahú iha tinan 2021, PUDD tau prioridade ba reajustamentu no mós ajustamentu estrutura iha munisípiu 12, inklui RAEOA. Programa PUDD nian, ita hatene katak durante kuaze iha tinan ida laran, hahú iha 2021, PUDD iha nia programa prioridade ida mak tenke ser be reajusta no mós ajustamentu ba estrutura ne'ebé maka namkari iha 13 munisípiu PUDD nian, tanba atu tama ba eleisaun ida, com certeza partidu tenke ser prepara an. Atu nune'e bele simu eleisaun Prezidente Repúblika, i mós eleisaun ba, eleisaun jerál ba Parlamentu Nasionál, nu'udar partidu polítiku tenke ser preparadu. Tanba ne'e, husu membru estrutura tomak husi nasionál to'o aldeia atu prepara an didi'ak ba eleisaun prezidensiál no parlamentu tinan 2023. Entretantu, koordenadór postu Dom Aleixo, Alcino Moniz hateten, nu'udar koordenadór postu nian, sei esforsa an atu organiza militante no simpatizante sira hotu husi postu to'o aldeia sira. Husi organizasaun na parte sira. Liuliu iha postu, suku no aldeia sira hotu, oinsá maka atu tun ba iha baze, oinsá maka atu organiza ita-nia patriota sira. Nune'e servisu na parte sira, vitória ba PUDD iha 2023. Ne'e garante tanba Dom Aleixo ne'e ita hatene baze PUDD nian, tanba ne'e mak ami atu 1000 pessoas mak ami mai iha ne'e hodi simu tomada de posse. Estrutura suku no aldeia, ami simu tomada de posse 1000 pessoas. Tanba ne'e mak ami garante katak iha 2020. Hafoin Dili, PUDD fó tan tomada posse ba estrutura iha munisípiu Likisá, Bobonaro no Oekusi. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.